Kaplan on maailm neile, kes soovivad olla esimesed. Tulemast mootorite maailma. Eesti mootorkrossi meistrivõistluste 65. hooaeg hakkab lõpupoole jõudma. Sõidetakse Eesti meistrivõistluste 4. etapp ja korraldaks on Türi automootoklubi. Tridents Eesti mootorkrossi meistrivõistluste 4. etapp tõi Türi lähedale Kiili krossi rajal üle 1000 pealtvaataja. Sõitjad omalt poolt pakkusid kohaletunud publikule palju põnevaid võidusõite ja paljude klasside jaoks oli seis enne hooaja viimast etappi Kosel väga põnev. MX1 ja MX2 klassi ühises stardis oli joonel 22 vihast meest. Üldliidrina alustas sõitu tiitlikaitsja Juss Laanso. Kokkuvõtte teist kolmandat Lauri Lehtlat ja Indrek Mägi lahutas aga vaid üks punkt. Väga agressiivselt kihutas esimeses sõidus äsja MM-etapil punkti kohal jõudnud Lauri Lehtla, kes võitis esimese sõidu üpris napilt Juss Laanso ees. Kõik minu jaoks läks väga hästi, et stardis sain hästi minema ja suutsin sõitu kontrollida ja sõidu lõpuks võita. Vorm on iseenesest hea jah, et füüsilis on kõik okei, aga natuke oli probleeme üks 10 minuti peal, et käsi aga tahtsin nagu natuke paksuks minna, et sellepärast lasin ka vähe tempot vaiksemaks. Kuidas pärast MM-i nagu Eesti rada maitseb? Lihtne on, et ei ole nii aukus, nii soondes ja see mõttes on lihtsam. Põhirivaal jääb ikka nüüd Juss Laanso teises sõiduks, jah? Jah, et ta on terve hooaeg tegelikult juba niimoodi olnud, et Juss on väga kiire ja väga hästi sõidab see aasta. Teiseks sõiduks valmistusid kõik favoriidid täie tõsidusega. Stardikoha valikul tegi Juss Laanso tagasivaate avasõidule. Esimene sõit oli raske mu jaoks, et sain stardifaja koperdasin, sain halva stardi ja esimestel ringidel ütleme vist pool sõitu isegi, et ei saanud isegi teiseks mitte, et Lauri Lehtla sai eest minema, avas vees minna, ei olnud kõige parem. Andsin küll endast kõik, et Laurit püüda ja tegelikult püüdsin kinni ka, mis oli juba positiivne, aga mööda ei saada, eks ma väsisin ära ka. Vaatame, et kõik meeld võtavad teist sõitu väga tõsiselt, et sooned on korrekult sisse trampitud. Ega nad võtsid esimest samuna tõsiselt, ega siin meil on tõsine värk, ega siin nalja ei tehta. Oma esimese stardi MX1 kassi tsiklil tegi Erki Kahro, kes võttis avasõidust kindlalt kolmanda koha. Erki, su põhitoimingud on selle aastal Soome meistrivõistlusel. Kuidas sa võrdleb praegu, milline on see taseme vahe Soome meistrivõistlusel ja Eesti meistrivõistlusel etapil? Kindlasti ei, tase on väga hea Eestis ka, et sõitud on kõvad, aga et võib-olla sõidud on Soomes pikemalt, see on kindlasti parem, et kuna tuleviks on ju kõigil ikkagi eesmärk jõuda MM-ile, kus on 35 minutit sõidud, et seal on nagu 30 plus 2, Eestis on ainult 20 minutit. Natuke lühike on sõit ja kuna hommikul mul ei olnud seda transponderit, mis töötaks, siis oli halb stardi koht ja jõudnudki ettepoole kui kolmas, et tahaks pikemaid sõita. Mõlemal korral sõi kõige paremini minema ja võitis KTM Hulsolt stardivõidu Lauri Lehtla. MX1 klassis sõitev Lauri Lehtla võttis ka teises sõidus kindla esikoha, alistades Juss Laanso seekord veelgi napima ülekaaluga. Alguses läks kõik lihtsalt, jah? Jah, et sain stardis selle esimesena minema ja algusele lihtne sõitu, pärast hakkas Juss natuke järgi tulema, et lõpp läks raskeks päris. Kõrvalt vaadates oli jah, et iga meetmine tuli lähema. Jah, et viimased ringid ise eksisin ka paari koha peal ja tõesti lõpus viima ring pidi nii ka kõvasti pingutama, et esikoht säilitada. Mõlemal korral jõudis Lehtale üpriskandadele Juss Laanso. MX1 klassi kolmast koht kuulus etappi kokkuvõttes Erki Kahrole, nüüd aga Juss Laanso kommentaar. Tegid omal elu raskeks jälle? Mis ma nüüd ise tegin, tehti raskeks. Eks võidusõit on võidusõit, aga teavad selles suhtes, et alguses jää, lihtne rada siuke. Tahaks nagu puhtalt võidusõita, aga eks see on selge, et viisakad tavaliselt ju finisseerivadki teisena, et see ei ole hullu. Pean sellega leppima. Kas kripeldab ka natuke, et üks sekund ei puudu? Eks loomulikult kripeldab, juba esimene sõit tegelikult kripeldas, et ma ikkagi oleks tahtnud Laurist mööda sõita, muidu ma poleks pingutanud, muidu ma oleks läst seal sirge kaelaga teise koha peal. Aga miks ma siis siia puu taha tulen, selleks ikka võidusõita. Siin suurt pilti vaadata seda punkti vahet, et siis tegelikult poleks pidanud
pingutame ega midagi, aga noh, kui ma juba puu taha läheneks, siis omal käi igav niisama loksude. MX2 järvestes oli mõlemas sõidus kiirem sarja liider Karel Kutsar. Etappi kokkuvõttes oli tema järel poodiumi teisel aastal mõlemas sõidus tema järel teise kohaga lõpetada Andre Park. Kolmas koht selles klassis kuulus Henri Roosiorule. MX2 on sul hoog selline, et pakud konkurentsi juba MX1-le? Jah, eks proovin anda endast parima ja hoog oleks veel juurde vaja, et ikka Euroopas juba mingi tema ilma teha, aga senima on jälle Euroopas kõige parem olnud, aga no, Eestis suudan oma töö ära teha. Ja kõrvalt vaadates tundub, et areng on olnud ikka päris korralik. Jah, et pole iga olnud, et nüüd juba järjest paremaks läheb, et vahepeal hooaja keskel on nagu kõige paremat hoogu, kui nüüd juba hakkab morgi minema. Mis sa ise arvad, mis selle kindlus on tagalud siin? Peaks ikka, et saan palju välismaal olla ja kõvad stardi puudun olnud ja tänu sellele olen saanud nagu rohkem eneskindlust ja ma arvan, see on abiks. MX1 klassi liidina läheb viimasele Kose etapile vastu Juiz Laanso, kelle edu lehtajas on nüüd 12 punkti. Kolmas on Indrek Mägi, kes jääb Laansust maha 27 punktiga. MX2 klassis kasvatas Karel Kutsar oma edu Andre Pargi ees ja nüüd on see 24 punkti. Sama palju jääb Pargist omakorda maha Henri Roosiorg. Seenioride klassis jätkab ilma kaotuseta Heigo Lauren. Etappi teine oli mõlemas sõidus teise kohaga lõpetanud Reijo Engman ja kolmas Aivo Rabi. Lauren edu Engman ees on enne viimast etappi 34 punkti, Rabi on 46 punkti kaugusel. MX2 juunior klassis käis äge tööl Claudius Roosma ja Karlo Petreinikese vahel. Roosma oli esimeses sõidus teine ja teise võitis, sellega tuli ka etappi võit. Mõlemas sõidus oli kolmas Gert Päevo. Päevo tõusis aga sarja liidriks möödudes etappi vahel jätnud leedulasest Toomas Sileikast, keda ta edestab nüüd 5 punktiga. Roosma on kolmas ja kaotab Päevole 11 punktiga. Väga põnevad olid 65 ja 85 kuubikluste sõidud. Mõlemas sõidus sai KTM Homeshot võidud Kairo Katkosilt, kes avasõidus hoidis liidrikohta kuni finissini. Jürgen Mattias Talvik oli teine ja kolmas Türi automotoklubi enda poiss Meiko Vetik. Teise sõidus pidi Katkosilt oma liidrikohaga loovutama, sõidu võitis Vesilin, teine oli Vetik ja kolmas Katkosilt. Etappi võidu teenis siiski Katkosilt, edestades Vesilindu ja Vetikut. Eesti meistriks seda liider on Vesilind, kes edestab vaid 1 punktiga Vetikut. Katkosilt jääb maa 8 punktiga. 85 kuubikluste klassis sai 2 Homeshot stardivõitu Tamur Talviku. Esimest sõidus suutis oma liidrikohta hoida kuni finissini, teine oli avasõidus Jan Jakobson ja kolmas Harri Roosior. Teises sõidus kihutas ees sama trio, aga sõidu võit läks seekord Roosiorule, teine oli Talviku ja kolmas Jakobson. Etappi võitis Talviku, Roosioru ja Jakobson ees. Sarja liider on aga Talviku, Jakobson kaotab talle 1 punktiga, kolmas on Roosior, kes jääb Talvikust maha 13 punktiga. Mini MX-klassis võitis mõlemad sõidud Henri Remma, 2. kohaga oli etapil teine Günter Põllumäe ja kolmas Marko Lepik, kes oli mõlemas sõidus kolmas. Lepik on sarja liider, teine on Remma, kes kaotab 25 punktiga, kolmas on Põllumäe, jäädes Lepikust maha 39 punktiga. Kvaadide etapi võit läks Lätimaale, mõlemad sõidud võitis Ralf Reinfeldts. Etapil oli teine Kaspar Kangur ja kolmas Stenju Pasevski. Lätviisi sõitjad ongi Riidensi Eesti meistrivõistlustel võtnud kaksikjuhtimise juba Sevski edu. Teiseks tõusnud Kanguri ees on 24 punkti, kolmas on Kaspar Haiba, kes jääb Kangurist maha vaid 2 punktiga. Riidensi Eesti motokrossi meistrivõistluste viies ja paljudele klassidele ka hooaja viimane etapp sõidetakse Kose krossirajal 14. ja 15. septembril. Kiirusautomudelite selle hooaja tippsündmuseks on maailmameistrivõistlused, mis toimuvad 2.–4. augustini Sveitsis, Baasili lähedal Vitersvillis. Sellele eelnevalt timiti mudeleid ja mootoreid Tallinnas, kus Estonian Grand Prix oli osalejad koguni 10 riigist. Eesti koondise raudvaraks on Lembit Vaher, kes oma pika ning väga eduka karjääri jooksul on võitnud 12 Euroopa meistrivõistluste ja 3 maailmameistrivõistluste kuldmedalit. Tallinnas Nõmmel käis veel kavaldamine, sest erinevate klasside favoriidid on ju kõigile hästi teada ja enne maailmameistrivõistlusi nii-öelda täispangale välja ei mindud. Pool tööst on praegu selja taga, et räägi meile, mis mudel sul praegu käes on ja kuidas siis on läinud siiamaale. Tulin just 2,5 mudeliga startist ja noh, tuleb öelda, et see aasta on selle mudeliga olnud probleem, et ei ole veel teda õieti nagu sõitma saanud. Tuleb veel
nii-öelda tööd teha ja vaeva näha. Ütle paar sõna selle auto kohta ka, et mis on siin käes praegu? No, meie ülesanne on see, et mootori kubatuur on piiratud ja on olemas veel mõningad muud niisugused tehnilised piirangud, et tagad ohutus, aga ülejäänud kõik on vaba ja ütleme, rajad on küll üsna siledad, aga siin selle kiiruste juures, kus seal ütleme, kõige suuremad mudelid sõidavad seal kuni 345 km tunnis, et ka väike ebatasasus viiks ta lendu, et siis on peal on õliamordid, et see auto ikka maas püsiks ja see ongi nagu niisugune kogu aeg kompromissi otsimine, et võimalikult väikse õhutakistusega saavutada kõik see maksimaalne, et see auto seal maas oleks ja võimalikult kiirelt sõidaks. Maailmameistrivõistluste tähtsus on väga suur, toimuvad ja need kõige ihaldatumad tiitlivõistlused iga 3 aasta tagant. Viimati võrreldi sel tasemel võimed Austraalias ja sealt ei lembit vaher Eestimaale kuldmedali. Aga sul on teine klass ka veel? Jah, 1,5, kuub sentimeetrit, sellega on see aasta päris hästi läinud, et olen pidevalt seda maailma kiirust edetabelis juhtinud ja sellega on juba võib-olla suurem osa tööd tehtud. Eks ma siis nüüd keskendungi teisele mudelile, et eks see 2 klassi, 2 korda rohkem tööd. Maailmameistrivõistlustel võisteldakse 6 erinevas klassis, igalt maalt saab kaasa teha kuni 4 mudeliga. Eestist on Sveitsis kohal 7 meest. Kõige tugevamaks tõutab meie jaoks tulla 2,5 kuubikuste klass, kus teevad kaasa Andre Luuman ja Priit Hoier, mõlemad kehtiva maailmarekordi omanikud. Samal ajal Lembit Vaher on tiitlikaitsja. Nendega kannatab märjarajaga sõita? Ei, märjarajaga jäetakse võistlus katki, aga ja noh, neid radasid nagu ongi vähe, kus on katus peakohal, siin Tallinnas on. Aga läheme MM-ile Sveitsis, seal ei ole ja noh, kui on ikkagi oovihmad, siis võistlus peatatakse ja seal sellest johtuvalt võib olla igasugu piiranguid ja et kas lühendatakse stardi aegasid või, sest tegelikult päevakava on nii tihe, et kui vihma sadu tuleb, siis enam õhtuks katsega lõpule ei jõua ja järgmine päev on juba järgmine katse. Koos Sven Aadlaga võisteb Lembit Vaher veel 1,5 kuubikuliste klassis. 2 klassis on rajal veel Mart Sepp ja Tõnu Sepp. Koos temaga võisteb kõige suuremas 10 kuubikuliste klassis veel Ando Rohtmets. 3 päeva jooksul on igas klassis kavas 3 katset, millest arvesse läheb parim. Tänaseks teame, et maailmameistrivõistlused said eestlased suurepärase medalisaagi. Kokku toodi Sveitsist 6 autasu. Eesti koondise liider Lembit Vaher saabus koju 2-kordse maailmameistrina. Kuldmedal tuli nii 1,5-kuubikulise kui 2,5-kuubikuliste klassis ja nii on Lembit Vaher nüüd 5-kordne maailmameister. 3. MM-tiitli võitis Sveitsis Tõnu Sepp, kes võidutses 5-kuubikuliste mudelite klassis. Samas arvestuses tõi Tiit Luuman Eestisse pronksmedali. 3,5-kuubikuliste klassis sai Mart Sepp hõbeda ja 10-kuubikulistel mudelitel Ando Rohtmets pronksi. Esikuubikusse jõudsid Sveitsis veel Lauri Teder, Sven Aadla ja Priit Hoier. Järgmised maailmameistrivõistlused toimuvad 2016. aastal Ameerika Ühendriikides, aga lähim suurvõistlus on hetkel käimas Poolas, kus lõpeb Euroopa karikavõistluste sari. Selgitati Baltimaade parimad kardispordis, kus ületi Balti karika 2 viimast etappi. Riikide arvestuses võttis taas esikoha Eesti. Välja mängiti ka esimesed pääsmed Rotaxi maailmakarika finaalile, mis toimub novembris New Orleansis Ameerika Ühendriikides. Siit saab selle poolekoondise öelda, need, kes saavad Balti meistrivõistlused, need, kes saavad Eesti meistrivõistlused, need selguvad alles mõne nädala pärast, et seal läbi aega, aga nüüd Balti meistrivõistlused nagu 2 Eesti sõitjat said selle MM-i koha kätte, et juunioris Jüri Vips ja Rotax Maxis Kairokivi. Suuremas klassis tuleb need kohad nüüd anda konkurentile, edukatele lätlastele anda. Rotax teide 2 klassis ilmestas võistlete rivi lisaks Läti ja Leedu paremikule veel Aavo Talvar, kes tavapäraselt sõidab Max-klassis. 5. etapil pidas ta võidunimel vägeva duelli leedulase 2012. aasta KZ2-klassi maailmameistri Siimas Joodirisisega, kuid pidi siiski alla panduma. 6. etapi finaalis Talvari start ebaõnnestus, ta langes võistlete rivi lõppu ja lõpetas 4. kohaga. Tabasalus mitte nii head vormi jäidanud Antti Rammo sai Balti karikavõistluse kokkuvõttes siiski 3. koha. Rotax Masters klassis pääsesid eestlased mõlemal etapil poodiumile, 5. etapil oli 3. Martin Kolu ja 6.
Samuti kolmas Elvis Väinsaar. Balti karikavõistluste kokkuvõttes läksid hinnalisemad kohad lätlastele ja leedulastele. Parim eestlane oli Jaakko Kuusk. Rotaks Max-klassis domineeris tabaselus Kairo Kivi, kes võitis Balti meistri tiitli ja tagas ühtlasi pääsu Rotaksi maailmakarika finaali. Kõik võistlused on võitnud Kivi arvas, et tähtsat hooaja lõppvõistlust on vaja veel kõvasti ettevalmistusi teha. Eks ta oligi selle peale mindud, et ikkagi maailmakarikale saada. Ja see sai teoks. Kui mõelda nüüd edasi maailmakarikale välja minna, mis nüüd peab tegema veel? Eks tuleb teha nimekiri, mida tuleb parandada see kord, mis eelmine kord halvasti läks. Mis siis need kaks Eesti meest maailmakarikale võivad korda saada? No eks tuleks tegelikult Aavoga jutule saada, et teha mingi koostööd. Äkki on kahekesti lihtsam ikkagi sinna. Sul on ju kogemused olemas. Nüüd juba on. Nüüd on teada, mis tuleb paremini teha. Intriige tekis Rotax Junior klassis, kus viienda etapi võitis Jüri Vips. See lausa mäekõrgus ülekaaluga, kuid kuuendal etapil ei laabunud kõik enam nii ladusasti. Finaali esikohalt alustanud Vips sattus esimeses kurvis leedulase poolt põhjustatud avariisse ja katkestas võistluse. Mis selles esimeses kurvis siis juhtus, kuidas sina seda nägid? See 276 leedukas lihtsalt tuli nagu väljast aiega, lihtsalt sõitis mulle sisse. Vahe start oli ka, et Ron oli nagu päris palju ees. Ma näitasin ka, et andke nagu vale start, aga ei antud. Balti karikavõitjaks tuli ikkagi Jüri Vips. Rotaxi maailma karika finaalis stardib äsja 13-aastaseks saanud Vips esimest korda. Mis lootustega sa lähed sinna maailma karikale? Sa oled ikka päris noor poiss selles. No üritan see kuidagi hakkama saada, et ma oleks päris õnnelik, kui ma top 10 lõpetaks. Loodad, et see Euroopa karikasarjel sulle tänapäeval on ikka nii palju karastust annud? Jah, sealt sai ikka päris kõvasti kogemust. Vahe päeva jooksul jälgiti kõige rohkem neid, kes pääsesid Eesti koondisse Rotaxi maailmakarika finaali. See aasta koondis, ma arvan, on meil tugev, et meil on väga noored, kiired sõitjad ja siis juba kogenud sõitjad. Kairol on nüüd kogemus olemas juba ja Jaav on väga kogenud sõitja. Et siin natukene master siis on meil natukene veel vähe niisugused nõrgemad sõitjad, aga loodame, et kõik teevad oma tulemus ära seal. Läbi aegad Eesti kõige edukam klass on olnud juunior. Jaa, no meil on kaks juuniorit ja Ralf Aron on see aasta välismaal palju sõitja kogun nagu kogemusi ja on Jaas Oos olnud väga siin hooaja lõpus eriti kiire, et no loodame, ka Jüri on väga kiire, et sealt teile tuleb mingi hea kohta. See peaks olema päris kõva sulam Jüri Vips Ralf Aron. Ma arvan küll, jah, et see aasta meil ütleme üle paari aastale juunior selle väga tugev meeskond jälle. Tänases kõik, aitäh vaatamast, mootorite maailmas kohtume taas järgmisel pühapäeval, seniks kõike head. Sportland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed.